Chers téléspectateurs, bonsoir, bienvenue à cette nouvelle édition d'Info Soirée. Les titres. À Maurice, une recrudescence des cas de chikungunya suscite l'inquiétude. De nouveaux cas ont été confirmés à Pereybère, portant le total à sept aujourd'hui. Les autorités sanitaires ont intensifié les opérations de fumigation et de contact tracing pour contenir la propagation. Nous vous partagerons l'avis des Mauriciens que nous avons rencontrés. Ce sera plus tard dans ce journal. Les discussions entre partenaires de l'Alliance du Changement ont commencé en vue des prochaines élections municipales. La configuration devrait rester similaire à celle des dernières élections générales, avec le Parti travailliste et le MMM comme partenaires majoritaires. Un changement notable, le MMM obtiendrait le même nombre de tickets que le Parti travailliste, soit environ 50 chacun. Et puis la Financial Crimes Commission poursuit son enquête sur l'affaire Pack and Blister. Le docteur Vijaysing Dinnasing, anciennement au ministère de la Santé, a été interrogé par la FCC ainsi que par la presse. Par ailleurs, Maître Yash Badin, avocat du docteur Sudhir Soobnan, a précisé que son client a été entendu comme témoin et devra revenir pour d'autres interrogatoires. Et puis dans la deuxième partie d'Info Soirée, nous aborderons le dossier Vimen Leaks 2. Depuis la semaine dernière, Vimen Sabapati et Ashik Jagai s'affrontent à distance via des plaintes policières interposées. L'un parle de drug planting alors que l'autre de complot. L'Independent Police Complaints Commission enquête suite à une plainte de l'ex-WPC Goumani. Michael François fait état de ce conflit en studio tout à l'heure. Nous aurons aussi un long entretien avec le SP Ashik Jagai en direct au téléphone. Je ne vous en dis pas plus, alors restez avec nous. Et puis au chapitre international, Gérard Depardieu est jugé à Paris pour des agressions sexuelles sur deux femmes lors d'un tournage en 2021. Son avocat, Jérémie Assous, a qualifié les accusations de mensongères. Le procès a débuté le 24 mars 2025 et pourrait durer jusqu'au 25 mars. Donc à Maurice, une recrudescence des cas de chikungunya et de dengue suscite l'inquiétude. Aux dernières nouvelles, de nouveaux cas de chikungunya ont été confirmés chez des résidents de Pereybère, donc dans le nord, portant le total à sept dans le pays. Les autorités sanitaires, sous la direction du docteur Fazil Khodabacus, ont intensifié les opérations de fumigation et de contact tracing pour contenir la propagation. La dernière épidémie, je vous le rappelle, l'épidémie majeure, remonte à 2006, avec plus de 10 000 cas signalés à Maurice. À La Réunion, cette même année, environ 250 000 personnes, soit deux tiers de la population réunionnaise, avaient été infectées. Face à cette nouvelle menace, les Mauriciens sont vivement conseillés de prendre des mesures préventives, notamment l'utilisation de répulsifs anti-moustiques, donc l'élimination des eaux stagnantes et le port de vêtements couvrants. Mima Oumir est allée à la rencontre des habitants dans les rues de Maurice pour recueillir leurs impressions. Les commentaires sont d'Anouk Doukia. Deux nouveaux cas de chikungunya ont été détectés à Pereybère. Il s'agit de deux femmes âgées de 95 et 59 ans. L'information a été confirmée par le docteur Fazil Khodabocus, directeur par intérim des services de santé. De ka lokal de chikungunya finn detekte dan le nor, a Pereybère, lor contact tracing ki'nn fer yer. Me donk, nou pe kontign fer fogging e nou pe fer larviciding, dan enn protokol ki deza etabli. E, biensir, la, sa montre ki nou contact tracing pe bann personn lor terin. Donk, nou pe fer enn resers aktiv de bann lezot ka, e de ka ki finn detekte dan le nor, enn madam 95 an, li abit a Pereybère, e enn lot madam de 59 an, li osi egalman abitan de Pereybère, e donk, tou bann aktivite de fogging, larviciding, sa ki deza an kour, e plis house-to-house inspection, nou pe fer IRS, nou pe fer mist blowing. Avec ces deux nouveaux cas, le nombre total de personnes touchées par le chikungunya à Maurice s'élève désormais à sept. Face à cette situation, les autorités appellent à la vigilance, notamment en éliminant les gîtes larvaires et en se protégeant contre les piqûres de moustiques. Donk, mo pe defresi enn tipe pou pran enpe prekosion, parski chikungunya, se pa enn zafer ki nou zwe ar li. Se enn malad ase konsekan, parski si ou gagn sa, al lopital, et cetera. Donk, vomie pran prekosion ki, kouma dir, nou atann kan fini gagn malad la, apre lerla nou pran prekosion. Sirtou bann delo, tousala, bizin pa stagne, sirtou lor lakaz, mem bann ti zafer. Nou pa res an group, nou res enpe distanse. E sirtou bann touris ki vinn fer bann aktivite Dauphin gramatin, nou bizin proteze, mask, e lor bato osi, nou pran bann distans asize 1 met, e apre bann zafer chikungunya la, nou bizin aksepte. San koz pa mont lor bato, hein. Bann boutey la, tousala lave, bouyante, tousala prekosion nou servi. Parski nou pa donn bann dimoun, kouma dir, bwar bann delo, kouma dir, basin, sipa ki ete, non, sa pena ditou, delo prop. Nou bwi dan delo robine, apre nou rins boutey la prop, nou bouyant li, lerla nou met li ladan. Li preokipan, mo panse bizin pran kont bien kouma inn ariv sa, bizin fer enn demars. Moustik, mo panse deng se moustik, non? Fode pa ki ena boukou akimilasion delo. Ou feb ar li, ou tonbe, gagn gro lafiev. Alor la, ti ena enn ka kot mo vwazin, ki lerla ki Minister Lasante ti pase, mo ti gagn lafiev. Lerla inn vinn fer bann tes. Inn zis finn fer enn priz de san. Inn dir mwa si mo santi mwa pa bien, alor la mo al dispanser. Parski mo'nn deza gagn sa mwa. Bien for mem, pa ti kapav marse ditou, ditou. Be mo'nn per. Parski mo panse, parski mo pou gagn sa ankor. La, azordi, li dan Tamarin, demin li kapav ninport kot sa. E deng, nou tann dir ki inn gagn enn ka dan lesid. Donk, mo panse ki sa bann zafer la, li vinn atraver moustik. Me nou pran nou prekosion, sak sitwayin, sak dimoun, sak fami bizin pran nou prop prekosion pou nou fami noumem. E pa, lafwa dernie, nou trouve kot ti ena Covid, nou pa'nn pran kont, nou panse enn zafer li sinp, me ofet sa inn tap nou vreman, kot boukou fami inn gagn problem avek sa. Me ki nou anvi, set fwa si, nou kapav pran prekosion pou nou bann fami, nou bann pros pa afekte avek chikungunya. Si les cas recensés jusqu'ici restent isolés, le ministère de la Santé maintient une surveillance renforcée. Les habitants sont appelés à signaler tout symptôme suspect, fièvre soudaine, douleur articulaire ou éruption cutanée. La prévention reste pour l'heure le moyen le plus efficace de contenir la maladie. Et les discussions ont déjà été enclenchées entre les partenaires de l'Alliance du Changement en vue des élections municipales. Déjà, une tendance se dessine. La configuration restera presque la même jusqu'aux dernières élections générales. Le Parti travailliste et le MMM vont sans doute se tailler sans surprise la part du lion. Toutefois, un changement important est à noter. Le MMM obtiendra le même nombre de tickets que les Rouges, soit environ 50 pour le scrutin du 4 mai. Au total, 120 conseillers doivent être choisis par les citadins. Un sujet de Mervyn Beaton. Avec le Nomination Day prévu le 5 avril, soit dans 2 semaines, les discussions sur le nombre de tickets vont s'accélérer dans les jours à venir. Selon nos informations, Patrick Assirvaden du Parti travailliste et Rajesh Bhagwan du MMM ont obtenu des responsabilités importantes afin de piloter les négociations sur la répartition des tickets. L'enregistrement des partis et alliances a débuté ce lundi et il nous revient que le nombre d'investitures allouées à chaque parti dans l'Alliance du Changement sera finalisé juste après cet exercice. La tendance qui se dégage pour le moment, sur les 120 en jeu, le Parti travailliste et le MMM se tailleront la part du lion. Toutefois, contrairement aux élections générales où les Rouges avaient obtenu 35 tickets et les Mauves 19, il nous revient que les discussions se portent sur une équité pour ces municipales, c'est-à-dire que le Parti travailliste et le MMM obtiennent le même nombre de tickets, soit environ 50 chacun. Quant aux Nouveaux Démocrates, qui vient de choisir Khushal Lobine comme son leader, ils devraient obtenir entre 10 et 15 tickets, dont la majorité seront dans les villes de Vacoas-Phoenix et Curepipe. Rezistans ek Alternativ devrait se voir allouer un nombre de tickets légèrement inférieur qu'aux Nouveaux Démocrates. Pour rappel, ces deux partis avaient obtenu obtenu trwa investitir sakenn aux dernières élections générales. Du côté de l'opposition, le Reform Party a confirmé officiellement sa participation à ces élections. Le Mouvement Libérateur et la plateforme militante de Steven Obeegadoo se sont aussi enregistrés auprès de la commission électorale, alors que la participation de la bande à Alan Ganoo et du PMSD demeure incertaine à ce stade. Ces partis, tout comme le MSM, maintiennent toujours le suspense quant à leur participation. Toutefois, malgré ce flou, tout sera confirmé dès cette semaine avec l'enregistrement des partis et alliances à la commission électorale, un exercice qui prendra fin ce mardi. Et deux personnes ont été entendues ce lundi dans le cadre de l'enquête initiée par la Financial Crimes Commission sur l'affaire Pack and Blister. Le docteur Vijay Singh Deenasingh, anciennement affecté au ministère de la Santé, a été auditionné et interrogé par la presse à la sortie de la FCC cet après-midi. Par ailleurs, Maître Yash Badin, avocat du docteur Sudhir Soobdan, ex-technical officer au ministère de la Santé, a précisé que son client, lui, a été entendu à titre de témoin et devra retourner à la FCC dans les prochains jours. Elodie Demon, Kevish Luximon. Deux personnes ont été entendues ce lundi dans le cadre de l'enquête menée par la Financial Crimes Commission sur l'affaire Pack and Blister. Parmi elles, le docteur Vijay Singh Deenasingh, anciennement affecté au ministère de la Santé. Ce dernier a été auditionné dans la journée et brièvement interrogé par la presse à sa sortie des locaux de la FCC cet après-midi. Non, sa ki specification ki nou fer. Sa ki nou bizin, nou bizin gete. Me sa ki bann leta ki vini, mo pa kone ki anomali ena. Parski nou fer bann gete. Me user department ki vinn dir ki anomali ena. Autre personnalité concernée, le docteur Sudhir Soobdan, ex-conseiller technique au ministère de la Santé. Son avocat, Maître Yash Badin, affirme que son client a été entendu en tant que simple témoin. Il précise également que ce dernier devra se présenter de nouveau devant la commission dans les prochains jours. A priori, mo klian, Misie Soobdan, ti le technical advisor du ministère de la Santé, kan ti ena sa bann zafer Covid, Pack and Blister ti leve la. Alor, il faut bien comprendre que mon client a été appelé à titre de témoin. E li finn koopere plennman avek l'ICAC, li finn donn tou detay, tou bann kestion ki ti pe rode, ek prev a lapwi. Mo pa pou kapav tro rant dan le detay parski li pou bizin revini at a later point, mo panse dan enn de trwa semenn. E mo panse ki nou les lanket kontigne. E apre, si bizin fer dot deklarasion, nou va fer li. Ok, mersi. Trouv lavanse de lanket. Me mo pe trouv l'ICAC pe travay extraordinerman vit lor sa dosie la, sa, FCC, sorry. FCC pe travay extraordinerman vit lor sa dosie la, sa kantite dokter inn vini zordi la, sa kantite temwin pe bizin vini la, mo panse lanket la pou konplete tre biento. L'enquête de la FCC se poursuit alors que plusieurs zones d'ombre subsistent autour de l'octroi de contrats dans le cadre de cette affaire. D'autres auditions sont attendues dans les jours à venir. Aussi dans l'actualité, après l'ex-first deputy governor, c'est au tour de l'ex-second deputy governor de la Banque de Maurice, Hemlata Sadnasiwraj-Gopal, d'être interrogée under warning à la Financial Crimes Commission ce lundi depuis plus de 5 heures. Elle s'est expliquée pendant plus de 5 heures sur l'approbation de l'achat de 1596 actions de la société East Coast Hotel Investment Limited pour 48 millions d'euros, soit environ 2,4 milliards de roupies, un investissement qui n'aurait jamais été évalué ni recommandé par l'Investment Committee de la MIC. Cette audition fait suite à celle de trois anciens membres du conseil d'administration de la MIC la semaine dernière. Sur tous les fronts, Vimen Sabapati persiste et signe. Il dit avoir été victime d'un cas de drug planting de 10 kilos d'héroïne valant 150 millions de roupies. La semaine dernière, il a porté plainte au CCID pour réclamer une enquête afin de déterminer la provenance de ces 10 kilos de drogue saisis dans son sac. À l'opposé, le SP Ashick Jagai de la défunte SST maintient qu'un complot a été ourdi pour discréditer le fonctionnement de cette unité. Il a lui aussi porté plainte pour complot la semaine dernière. Entre-temps, l'Independent Police Complaints Commission a démarré une enquête suivant la plainte de l'ex-WPC Goumani. Voyons avec vous, Michael François, ce qu'il faut retenir du clash qui oppose actuellement drug planting à complot. Donc, Michael François, vous êtes en studio, merci d'être là. Donc, que pouvez-vous nous dire sur cette affaire ? Alors, Prem, on est en présence de plusieurs types d'interprétations dans cette affaire. On va tout d'abord commencer par l'allégation de complot du SP Jagai. Eh bien, sur la vidéo diffusée il y a 2 semaines, il y a certains éléments qui méritent qu'on s'y attarde. Après avoir réécouté l'enregistrement, voici ce qu'on entend. Alors, il faut vraiment prêter l'oreille, Prem. Le SP Jagai lance ceci à Vimen Sabapati : « Konpran mwa, inn gagn dan to masinn, garson. » Et Vimen Sabapati répond par l'affirmative, oui. Il acquiesce donc le fait que de la drogue a été retrouvée dans son véhicule. Donc ça, c'est le premier point. Sauf qu'à ce moment précis, Vimen Sabapati, il pensait plutôt qu'il avait été piégé la veille. C'est pour ça que dans la vidéo, il dit également « Inn tamper avek mo masinn lavey ». Ensuite, il y a cet affidavit qui a été juré par Vimen Sabapati le 9 février 2024. Deux enregistrements sonores ont été annexés au document, l'une de 23 minutes et l'autre de 9 minutes. Ces enregistrements ont également été envoyés au bureau du directeur des poursuites publiques. Pourquoi ? Eh bien, Vimen Sabapati estime qu'à un certain moment, des confessions prouveraient son innocence. D'ailleurs, nous avions diffusé des extraits à cet effet à l'époque et nous avions reçu qu'une partie de ces enregistrements. Et là, nous avons pu les écouter complètement. Et encore une fois, il y a ces éléments. La plainte du SP Jagai fait état d'une manipulation de la vidéo et il souhaite attirer notre attention sur certains extraits qui, pour lui, sont pertinents. Et quand on écoute ce premier extrait, voici ce que ça donne. Mo dir ou sa video la, mo pe rod enn dimoun ki kapav konplis. Mo pe rod enn dimoun. Akoz sa, mo dir mo pe pran, mo pe fer enn travay. Ou dir mwa, mo ena dimoun ki travay informatik, tou video dimoun, mo ti pe fer, madam. Et autre extrait à présent concerne le fait que s'il y a des doutes, l'affaire sera abandonnée. Li pran lor li, li drop enn kes akoz di moman enn doubt dan kes la, di moman enn dout ki instale par la, li drop kes la, mo pe ale mwa. Et dernier extrait, Prem, la WPC Goumani explique qu'elle ne sait pas à quel moment le suspect a été piégé. A okenn moman, mo pa pe kone ki moman ki zot inn plant ladrog ar mwa. Zis sa mem ki mo res dan flou toultan la, mwa. About mo res dan flou, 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 flou. Non, plante la, mo pa kone, sa mo pa kone. Sa, tu es menteur, mo pa kone. Me zis depi ki nou ariv la, depi la ki mo ena konfians enn tou. Wi, wi, wi. Me ki mardonn ki ena lor latab, ki zot pran sa sak la, kot zot ale, ki zot fer? Non, sa mo avek ou la, mwa. Wi. Sa mo avek ou. Mwa, sa mo avek ou, mo pe filme la, zot pran sak la, zot ale. Ou konpran? Wi. Zis sa, zis sa. Nou pa kone ki arive la. Ki zot al met mardonn ladan, non? Sa mo pa kone. Alors, Prem, on a tous ces éléments d'un côté, et maintenant on va s'attarder sur l'allégation de drug planting. Tout d'abord, cet élément flagrant qui demeure central de la défense de Vimen Sabapati, c'est l'aspect de ce sac de sport qui change, on l'a tous vu. Il y a aussi ce policier qu'on aperçoit sur ces images qui emporte ce sac. Pour quelle raison ? On ne le sait toujours pas. Et puis, il y a aussi deux autres éléments à prendre en considération. Sur les images filmées à la rue La Poudrière, il n'y a aucune indication que le pick-up a été fouillé à l'arrière. C'est une simple logique. Pourquoi alors le policier aurait lancé à Vimen, au moment d'ouvrir son sac aux Casernes Centrales, « Ki ete sa ? » Or, dans le diary entry, il est dit que la drogue a été retrouvée à la rue La Poudrière, dans le pick-up, et que le suspect a été confronté on spot, donc sur place. Donc voilà, Prem, c'est une affaire complexe avec différentes interprétations. Il y a quand même beaucoup de zones d'ombre. Pourquoi l'ex-WPC aurait pris le risque de perdre son travail pour aider Vimen Sabapati ? On ne se réveille pas du jour au lendemain pour faire des allégations contre ses collègues, mais en même temps, l'ex-WPC Goumani, dans sa plainte, à aucun moment ne parle de planting pour affirmer que Vimen Sabapati a été piégé. Elle ne le dit pas directement. Donc, beaucoup d'incohérences d'une part et beaucoup de zones d'ombre d'autre part. Donc, pour trancher dans cette affaire, Prem, eh bien, ce sera à la justice de le faire. Bien sûr, ce sera à la justice de le faire. Merci, Michael François. Et voilà qui apporte beaucoup plus de questions que de réponses, n'est-ce pas ? Et on espère pouvoir avoir des réponses tout à l'heure. Donc, vous restez avec nous. Nous reviendrons sur ce Vimen Leaks 2 dans la deuxième partie d'Info Soirée. L'ASP Ashik Jagai a accepté de s'entretenir avec nous. Il sera au téléphone. Donc, maintenant, même nom, confusion tragique, Nadim Bissessar brise le silence. Nadim Bissessar, 29 ans, habitant de Vacoas, a été surpris ce matin en découvrant des bouquets déposés devant sa porte. La confusion vient du fait qu'un autre Nadim Bissessar, âgé de 55 ans, avait été abattu samedi à Cape Town, en Afrique du Sud. Depuis l'annonce de ce drame, le jeune homme de Vacoas a reçu de nombreux appels et messages de sympathie. Candidat pressenti aux élections municipales pour la ville de Vacoas-Phoenix, il craint des actes malveillants et lance un appel au respect, pa fer move zwer lor kadav dimoun. Sur l'avis de son avocat, Maître Anas Sakawot, Nadim Bissessar a fait une déclaration au Défi Media Group. Ses proches, inquiets, ont cherché de s'assurer qu'il était sain et sauf, certains se demandant même s'il se trouvait en Afrique du Sud. Nassif Djoumrati, Mukul Doula. Momem, mo apel Mohammad Nadim Bissessar. E kouma zot kone, zot swiv rezo sosio, Facebook, Instagram, tousa, TikTok. Zot pou trouve ena enn misie apel Nadim Bissessar ki finn desede an Afrik di Sid, ki ena 55 an. Mwa, mo enn zenn, mo ena 29 an, laplipar dimoun pe fer konfizion. Pe panse mwa, ena plizier dimoun pe rapel a lamezon kot mwa, boukou call, ziska mem 2 zer dimatin, ki dimoun pe telefone depi Lafrans, Langleter, bann fami, pe anvi kone si pa mwa sa ouswa enn lot. Me boukou dimoun pe fer konfizion lor sa nom la, e sa dimoun la, li abit a Vallée Pitot, mwa mo abit a Vacoas. E azordi lematin, ler mo ouver laport pou sorti pou mo al travay, mo trouv plizier bouke blan ki zot inn met devan laport kot mwa. Mo pa kone si pa zot pe pran sa pou enn plezir, kan lor enn dimoun so dese, mo sinpatiz avek lafami ki sa dimoun, Nadim Bissessar ki desede a Vallée Pitot, mo sinpatiz avek lafami, me isi bann dimoun pe pran bouke, pe vinn met devan laport kot mwa. Me get bien, lekout bann kamarad, get, lir lartik la bien, kan bann zournal, bann lapres, lor rezo sosio, kan bann la pe mete, get bien, get dimoun la so foto bien, me boukou dimoun pe fer konfizion. Mo espere zot konpran, me pa pran sa pou enn badinaz lor enn lamor enn dimoun. Detrakter politik. Secteur éducatif à présent, pour éliminer le problème du harcèlement scolaire, l'éducation doit commencer à la maison. Déclaration de Mahend Gungapersad ce matin au MGI de Moka, à l'issue d'une rencontre avec des responsables d'établissements scolaires. Le ministre de l'Éducation insiste sur le rôle des parents et les services de soutien disponibles dans les écoles. Il estime qu'un encadrement adéquat peut prévenir ces situations et souligne aussi l'importance d'aider les élèves en difficulté à retrouver le bon chemin. Mahend Gungapersad au micro de Nabiha Mouraja. La lutte contre le harcèlement scolaire, la violence et la drogue commence par l'éducation à la maison. C'est le message martelé ce matin par le ministre de l'Éducation, Mahend Gungapersad, lors d'une rencontre avec les responsables d'établissements scolaires au MGI de Moka. Il insiste sur la nécessité d'un encadrement adéquat tant à l'école qu'à la maison pour prévenir ces comportements à risque. Si nou anvi derasinn sa maladi ki apel bullying, ki apel violans, ki apel ladrog, kelkepar li bizin koumans a lamezon. Si sak paran li koumans ankadre so zanfan kouma bizin, e si paran la pe gagn difikilte pou handle so zanfan, li demann enn servis spesifik, sikolog, et cetera, pou fer swivi de so bann zanfan. Par kont, ena bann paran ki rod kasiet, seki nou dir, erer zot zanfan. Ant gime, mo pe servi lemo ant gime, pese zot zanfan. Ena bann paran, zot rod kasiet li. Kan zot pa kapav mem, lerla dan sa moman la ki zot vini, zot koumans demann soutien. Me kouma zot trouv, kouma dir, zanfan la pe koumans pran enn semin ki pa korek, de le komansman mem, de le depar, zot bizin fini koumans donn sa zanfan la le soutien ki bizin. Le ministre souligne aussi l'importance d'un accompagnement ciblé pour les élèves en difficulté. Il appelle à une vigilance accrue, notamment face aux contenus violents diffusés sur les réseaux sociaux. À ce sujet, il affirme que chaque cas signalé est pris en charge dans le respect des procédures et du cadre légal. Un appel à la responsabilité collective lancé alors que les établissements scolaires multiplient les initiatives de prévention. Et le Comité olympique mauricien et la Mauritius Football Association préoccupent Deven Nagalingum. S'agissant du COM, le ministre des Sports annonce que des élections se tiendront ce samedi 29 mars en présence d'un représentant du Comité international olympique. Deven Nagalingum précise qu'il a adressé une lettre au CIO insistant pour que le COM opère dans le respect des cadres légaux du pays. Cela après que des irrégularités, dit-il, ont été constatées au sein de plusieurs fédérations sportives qui vont à l'encontre de la bonne gouvernance. Le ministre Nagalingum s'exprimait en conférence de presse ce matin, des propos recueillis par Loïc Gangaram. Si bann federasion organiz zot eleksion korekteman, selon le regleman, pena okenn rezon ki fer nou pa travay avek zot. An tenan kont de tou sa bann eleman la, mo finn konsilte, mo finn averti le gouvernman e nou'nn ekrir prezidan CIO pou exprim nou bann preokipasion. Mo finn met lanfaz lor COM enn partner kle, me ki li bizin konform li avek lalwa nou pei. Mo finn demann le prezidan olinpik fer COM konpran ki li bizin respekte lalwa Moris. Nou mem pre pou anvway enn delegasion a Lausanne pou diskit sa ou akeyir enn reprezantan isi a Moris pou nou kapav diskit tou sa bann issue la. Me si napa trouv okenn solision, Repiblik Moris kapav retourn li pou retrouv li dan linkapasite pou align li lor tan mouvman olinpik o nivo nasional. Mo finn osi aprann ki enn delege de COI pe vinn siperviz bann eleksion ki pou fer le 29 mars. Mo ti a swete rankont li pou diskit bann preokipasion di gouvernman. Et dans le cahier international, l'Ukraine a rapporté que des frappes russes ont touché un hôpital pour enfants à Soumy, faisant 28 blessés, dont quatre enfants. Les autorités locales ont confirmé l'attaque. Parallèlement, des négociations entre des responsables américains et russes sur un éventuel accord de paix se déroulent en Arabie saoudite. Frank Gardner, correspondant en sécurité pour la BBC, explique les objectifs des discussions actuelles. Le ministre ukrainien de la Défense a qualifié ces discussions de dimanche entre Kiev et Washington de productives. Les attaques russes en Ukraine ont continué pendant la nuit, la Russie affirmant avoir intercepté 28 drones ukrainiens. En retour, l'Ukraine a déclaré avoir détruit quatre hélicoptères militaires russes. Et en France, Gérard Depardieu, accusé d'agression sexuelle sur deux femmes lors d'un tournage en 2021, est en train d'être jugé à Paris. Avant l'audience, son avocat Jérémie Assous a qualifié les accusations de mensongères. Le procès a débuté le 24 mars 2025 et pourrait durer jusqu'au 25 mars. Devant le tribunal, des dizaines de manifestants ont exprimé leur soutien aux victimes, scandant des slogans féministes. Les deux plaignantes, Amélie et Sarah, l'accusent d'agression sexuelle, harcèlement et outrage sexiste. C'était pendant le tournage du film Les Volets Verts. Leur avocate a exprimé des inquiétudes concernant la défense de Depardieu. Le procès se déroulera avec des aménagements en raison de l'état de santé de l'acteur. Regardez. Nous allons enfin pouvoir bénéficier d'un débat contradictoire et démontrer que ces accusations sont mensongères et d'opportunité. Car il est très facile de monter un dossier à charge et donc de le présenter à la presse comme étant accablant à partir du moment où on écarte systématiquement tous les éléments susceptibles de remettre en cause les accusations. Ce procès va permettre de confronter l'ensemble des accusations à la réalité, aux témoins et à la configuration des lieux. Ainsi, on pourra démontrer de manière impartiale, objective et incontestable que l'ensemble des accusations sont mensongères. Ces actes, ces investigations, le parquet et les avocates des parties civiles ont tout fait pour qu'ils n'aient jamais lieu. Et ils ont refusé de les réaliser. Nous les avons réalisés, nous les donnons au tribunal. À partir de ce moment-là, la vérité sera évidente. Et la vérité est de notre côté. Je vous remercie. C'est quoi la vérité, monsieur ? C'est quoi la vérité ? Et nous aborderons la deuxième partie de ce bulletin d'information avec l'ASP Ashik Jagai, tout de suite après cette page de pub. To lasante, to lavenir. Mars, le mwa ble pou sansibiliz lor kanser kolon. Depistaz esansiel pou bann misie ek madam apartir 45 an. Vinn partisip dan bann kanpagn sansibilizasion, zedi 13 mars 11 er a Roche Bois Social Welfare Centre, merkredi 19 mars 10 er a Saint-Pierre Social Welfare Centre, lindi 24 mars 13 er a LSR Caroline Social Welfare Centre, merkredi 26 mars 10 er 30 a Camp Fouquereaux Social Welfare Centre e zedi 27 mars midi a Vieux Grand Port Social Welfare Centre. Inskrir ou lor 86 686. Sa kanpagn la organize par Link to Life avek soutien Standard Bank Mauritius. Donk vwala, kom promi, deziem parti sa zournal la, nou pe revinn lor zafer Vimen Sabapati. Depi ki Vimen Sabapati ti arete an me 2023, li finn touzour mintenir, li finn dir ki finn ena drug planting kan finn retrouv 10 kilo eroinn valan 150 milion roupi avek li. Lasemenn dernier, li finn mem port plint o CCID pou reklam enn lanket afin de determine kot sa 10 kilo ladrog la finn sorti. A lopoze, li, ASP Ashik Jagai de la defunt SST mintenir ke se enn konplo ki ourdi pou diskredit le fonksionnman de so linite. Li finn osi port plint pou konplo lasemenn dernier. Antretan, l'Independent Police Complaints Commission finn demar enn lanket swivan laplint de lex-WPC e lex-manm SST, WPC Goumani. Dayer, ou finn gagn lokazion lor Télé Plus trouv bann video ki nou ti difize, ki konstab Goumani dir limem li finn fer, akot nou finn trouv bann fe troublan ki gagn tandans montre ki efektivman ti ena drug planting. Ashik Jagai, li, li pe mintenir ki sa bann video la manipile. Apre so interogatwar, li finn touzour mintenir so pozision. Zordi, nou, dan Télé Plus, nou pe donn l'ACP Ashik Jagai lokazion vini, vinn donn so version de fe. Li lor telefonn avek nou. Donk, Ashik Jagai, bonswar. Bonswar, misie Seopal. Ashik Jagai, donk, ou kredibilite angaze dan sa zafer la, osi bien indirekteman lakredibilite de tout lafors polisier. Donk, finn ena bann zafer troublan ki finn dir lor la SST. Zordi, mersi dayer, ou'nn aksepte pou antretenir ou avek nou. E donk, se avek plezir ki nou pou tann ou version de fe pou debit sa lantretien la. Bon, pou koumanse, se enn zafer ki tre, tre grav. Alor, kouma mo'nn pran konesans de sa bann, kouma nou dir, discrepancies ki ou'nn pase lor ou emision, Alor, mo trouv sa toutafe inportan pou mwa, pou mo intervenir, pou mo dir kelke mo. Biensir, antan ki enn profesionel, mo pa pou koz lor lanket. Ena plizier lanket dayer ki ankour. Alor, sesi di, ou'nn bien dir la defint SST. E poukwa la defint SST? Zisteman, akoz bann palab, bann lavantaz ki dimoun inn pran, lefe ki enn polisie, laplipar ditan li koumadir enn payason, alor ou kritik li, ou dir sa ninport kwa, li res trankil parski li ena enn devwar de reteni, konfidansialite de lanket, ziska ki abouti ankour. Alor, dan la SST, nou, sete pa leka. Enn de fwa, mo'nn gagn lokazion pou koze, me pa osi profondeman, sirtou ki nou bizin gard nou bann prev pou nou prodwir ankour. Me la, sa ki pe arive, ou pe trouv plizier version. E se pa la, kouma enn dimoun inn bien dir dan lagazet kelkepar, mo'nn lir, ki se pa lapres, se pa bann avoka de la defans sirtou, se pa bann trafikan, se pa bann prezime sispe, se pa bann akize, me enn lakour de zistis. Alor, pou vous dir, ki nou, dan la defint SST, sa kritik la ti vinn enorm, enorm. Ena bann dimoun, kot zot pran lavantaz de bann atmosfer elektoralis, alor zot fer bann retorik, kot finalman dimoun dir, wi, la SST, se le demon. Alor, pa ditou. Ena konbien per de fami dedan, konbien dimoun ki ena plizier stati sosial partou, ena mem bann edikater ki dan la SST, dan la defint SST, e mo mem, 35 an servis, o servis de la popilasion, e boukou dimoun konn mwa, de milie de ka ki'nn pase ankour. Alor, pou vous dir, la demagozi ki bann-la inn fer, fake news, fake profile, biensir avek koudme enn de zournalis. Alor, ou trouve kot sa inn arive azordi. Ou pou imazine ki lasemenn avan, dan ou prop zournal, ki kalite kiksoz pa'nn deroule. E sa, les mwa poz boukou de kestion. Boukou, boukou, boukou de kestion. Kouma enn dimoun, mo pa pou nom personn, me mo pe dir, an dot, kouma enn dimoun ki lor kosion avek enn bann kondision ki indirekteman, direkteman, li pa kapav interfer avek bann temwin, avek bann prev, pe fer sa outrans. Poukwa ou pa pran prev al lakour? SP Ashik Jagai, dabor, sorry, hein, mo'nn dir ou ASP taler la, SP Ashik Jagai. Wi. Me selman, ou bizin dakor avek nou ki ena boukou zafer troublan ki finn les pouri, hein, apropo de lafors polisier, o fil de boukou lane, hein, depi si nou pran, anfin, nou pa pou al rerant dan bann zafer Kistnen, nou pa pou al rerant. Non, nou pa pou rant ladan, mwa, mo pa la pou sa bann zafer la. Wi, me selman, ena bann zafer ki troublan, mem dan sa video ki nou'nn gete la. Dabor, avan ki nou... Misie Theobald, tou sa bann lane, 33 an ki mo'nn dan lafors polisier, zame mo'nn gagn enn alegasion de planting. Zame mo'nn gagn enn alegasion de vol. Ou kone konbien search mo'nn fer dan mo lavi? Non, mo pe poz ou enn kestion, Ashik Jagai. E non, dabor sinpleman, hein, kan finn aret Vimen Sabapati an me 2023 dan lari La Poudrière e ki finn search li apre, kot finn gagn ladrog avek li, dan loto ouswa dan kazern? Get sa, tou finn repertorye, ena lantre pou sa, ena bann OB, ena lanket ki'nn fer. La, si mo pou reponn ou sa, li pou vinn enn lot polemik. Sa, ou pou trouve pou ena bann ziris ki zot get enn sel kote, ou pou gagn bann zournalis ki get enn sel kote, ou pou trouv zot vini fer enn lot edision sir sa, ou pou trouv enn lot leak ki vini, enn lot affidavit ki vini, finalman, nou'nn perdi. Me mwa, mo, je vous dis non, mwa, nou ena bann repons tre, tre sinp pou sa ki ou pe dir la. Ok? Alor, pou vous dir, mo pran enn ti lexanp. Mwa ek ou nou zwenn, mo pe dir ou, de kamarad inn zwenn, pe dir mwa ki enn lot dimoun pou al touy enn dimoun. Alor, ou anrezistre sa, ou koup enn bout, ena zis dernie bout ki dir mo pou touy lot dimoun la. Me ou kapav pran sa, ou fer lanket la. Wi, me selman, Ashik Jagai, si nou pe fer sa lexersis la zordi, donk nou anvi trouv lalimier dan sertin nonb kitsoz, ou pe dir. Ah, me ou pou trouv li kan le ka pou vinn an kour, tou sa ki nou ena pou dir, ou kone, an kour. Ena zis tou bann exper, tou bann avoka, ou temwin, mo temwin, sakenn, nou pou la. Donk, ki fer nou bizin koz sa an piblik? Poukwa? Non, be nou'nn fer sa lemision la pou nou koz sa, nou'nn fer sa lemision la dan enn sousi de transparans, Ashik Jagai. Bien sir, bien sir, me nou, nou kone, nou, nou pe dir nou gagn ladrog laba, nou amenn biro, apre nou fer nou bann zafer, be, alor, si ou pou dir mwa non, kot sa deba la pou al? Mo pa la pou dir ou non, vwala. Mo pa la pou port bann zizman de valer, ni lor ou, ni lor Vimen Sabapati. Dayer, mo'nn dir li, mwa, dan mo bann lemision Lopinion, tre klerman, hein, se pa nou rol, me selman nou, nou bizin poz ou sa kestion la, parski lor sa video la, li paret kler ki kan inn tir ladrog depi dan sa sak la, se a se moman la ki zot pe demann Vimen Sabapati, be ki ete sa? Les mo dir ou, dan le jargon de lapolis, li pa koumsa. Dan lapolis, ena enn etap ki pase sir larout, e letap la, ou bizin refer li dan biro. Mo pa pou explik ou pli an detay, sa an kour nou pou explike. Ok? Alor, pou vous dir ki ena enn lanket ki deza an kour, e tou sa la, si bizin e, pou dir dan lanket la, ou si bizin e, nou pou dir li direkteman an kour. Ok? Me les mwa vous rasire ki tou finn pas dan latransparans. Dayer, dan ou video ki ou pe montre, mo pa pou dir ou si pa li bon, li pa bon, whatever, me ou pe trouve ena confession tou ladan. Kouma ou explik sa? Kouma ou explike ki ena enn pake tapaz ki ou pa tann enn bann zafer, ou tann zis enn parti son pou enn sertenn dimoun? Alor, mo les ou mem tir ou konklizion. Donk, si mo pe konpran ou bien, ou pe res lor sa pozision ki dan sa OB la inn ekrir ki'nn gagn ladrog ar li dan lari La Poudrière. Bien sir, bien sir, bien sir. E nou pa pou fer sa prose la sir radio, televizion ou kwa. Kouma mo redir ou, sa an kour, e la, le ziz, li pou trouve, vreman. Si ou pran enn bout video, ou koup la, ou reazout lot kote, ou refer lot kote, ou montre zis sa ki ou anvi. Me nou ena enn problem. Anfin, nou, nou pas video seki nou pe trouve, nou kapav komant lor seki nou pe trouve, mwa, mo kapav komant lor seki mo pe trouve, e seki mo'nn trouve osi, e kouma tou Morisien trouve, e ki san dout, si mo pa poz ou sa kestion la, mo pa pe fer mo travay bien, li paret kler ki kan inn tir sak depi dan 4x4, sak la pa ti sa plin la, li paret kler ki kan Vimen Sabapati pe amenn sak la dan biro, li pa ti paret plin. Non, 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 mo pa pou komant, si ou pou dir mwa ti ena enn emision kot ti koupe, transe, ti tir foto lor enn bann lang. Mo'nn get sa lemision la lot zour. Me mwa isi, mo ena enn pake zafer mo kapav dir lor la. Ok? Alor, nou pa pou komant lor la. Nou les sa zafer la al an kour, la nou pou gete. Non, parski ena enn zafer, Ashik Jagai, ki ou pa pe reponn mo kestion, parski ou'nn dir ki bann zournalis de movez fwa. Non, me mo pa'nn dir ou tou, mo pa'nn dir ou tou zournalis. Non, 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 non. Ale, sa zournalis ki'nn fer sa la, ou pe dir li de move, be la, li kler, nou pe trouv li a lantenn la. Sa sak la pa paret gonfle kan poz li lor latab, me kan ouver li. Non, ou kone, ou pe montre mwa enn video ki mwa mem mo pa kone. Oh, ou pa'nn get sa video la? Mo pa sa video la, mo pa kone mwa. Alor, si ou pe montre mwa enn video ki mo pe dir ou kapav inn manipile, nou pa kone a ki extent sa inn ale. Alor, kouma nou pou kapav dedwir enn zafer lor la? Ok? E sa bann dimoun la, zot pa mank lemwayin, ou'nn tande, dayer, ou mem ou'nn pas enn bout dan ou emision. Be la, alor, mo les ou konpran ki nou kapav fer, me de nos jours, bann exper dan video ek tou. Ok? Bon, mo espere ou pa dir mwa AI sa. Non, mo pa pou dir ou tou sa la, mwa. Mo pe dir ou ki nou kapav fer de nos jours. Lateknolozi ki kapav fer, ou pa pou krwar. Donk, ou pe dir mwa, ou pa kone dan sa video la, enn pei tou antie, Moris tou antie, inn komant lor lefet ki sak la paret amwatie, kouma dir, vid. Zisteman, ou kone kan ou fer demagozi, ou fer retorik enn zafer, toulezour ou repet enn zafer. Finalman, dimoun pran sa mem. Si demin dimoun dir, "Misie Sewpal move, move." Li ale koumsa, toulezour repet sa lor tou rezo sosio. Pou ariv enn zour kot bann la koumans tann Misie Sewpal, so non, zot dir move. Donk, Ashik Jagai, li enn tipe, seki ou pe dir mwa la, li enn tipe trouble mwa, parski, ou kone, Ou pe dir mwa ou pa'nn trouv sa video la, ou pe dir mwa ou pa kapav komant lor sa video la, e Moris antie. Parski zisteman, si ena enn lanket sir sa, nou les lanket fer so kour, nou gete, sa video la, li bon, li pa bon, li resevab an kour, li pa resevab, tousala ena ladan. Ok? Bon, li vinn enn tipe konplike, hein, pou nou gagn sa lantretien la, misie Ashik Jagai, parski mo'nn poz ou enn kestion tre, tre sinp, hein, ou pe... Me mo'nn dir ou, mwa osi, mo repons tre, tre sinp. Ou pe akiz nou de demagozi, mo pe demann ou kot demagozi la ete. Non, ou, mo pa'nn dir demagozi. Mo'nn dir ou, sa bann dimoun ki fer sa bann zafer la, ki fer demagozi. Ena boukou dimoun zet labou la, lor la SST, ziska ler pe zete. E kan sa pou fini, Dieu sait. Me selman, erezman, ou gagn plizier version la ki ou mete lor ou emision, kot nou pe tann bann lezot version ki nou pa ti tande. Wi, me mem sa lezot version la, Ashik Jagai, li pa vinn explik sa de kitsoz, sa de kestion. Me li explik ou, li explik ou le konplo. Li indik ki ena enn zafer ki pa koeran. Me li pa vinn explike. Ah, me kouma, enn sel kote li pa koeran, e lot kote li koeran? Non, mo pa pe dir ou ki li koeran, mwa. Mo pe dir ou, be ki manier nou, seki nou pe trouve la, ed nou konpran sa, misie Jagai. Ah, be, mwa, mo dir ou, lapolis pe fer nou travay. Ena lezantre, ena lanket ki la, e dayer lanket pe kontigne. E kan sa pou al ankour, ou pou trouv li. Ou pou la, mo swete ou la, Dieu vous garde. Donk, ok? Me Ashik Jagai, mo pou rapel ou ki dan so mesaz le 12 mars, Navin Ramgoolam, limem, li'nn dir ki'nn les baron ladrog fer lapli e le botan e ki lapolis inn plant ladrog dan loto ek lakaz dimoun. Ki ou ena pou dir lor la? Mo pou dir ou enn zafer parey ankor, mo redir ou sa retorik ki sertin dimoun, sirtou le baron de ladrog, le prezime trafikan, zot pa mank mwayin. Si tan zot inn fer enn kanpagn de demagozi, zot inn gagn ed de sertin dimoun, ou trouv tou dimoun, tou dimoun li repran le refrin. Ok? Me ou pou rapel ki ti ena enn letan, le Premie Minis ti pe fer eloz de misie Jagai. Ou pe koz ki Premie Minis la? Me nou aktiel Premie Minis. Ok? Ok. Mintnan, alor, wi? Nou kapav revinn lor la enn lot zour. Non, si ou ena kiksoz pou dir lor la, ou kapav dir. Non, non, me dan lot ka, dan le fame ka, dan le por ti dekouver 120 kilo dan bann bonbonn. Ok? Ok, eben, Ashik Jagai, kifer inn kree la Special Striking Team? Li, get sa, mo arsi reponn sa, pou konbat lakriminalite diferaman. Ki kalite kriminalite? Ah, me tou kalite kriminalite. Me nou pa pran li o ba de lesel, me nou pran li enn tipe pli lao. Me nou fer boukou de soz. Si mo pou dir ou enn tipe ki la SST, la defint SST, ena enn rekord extraordiner. Plis de 900 milion roupi de drog sezi, plis de 2 miliar de roupi de criminal, kouma nou dir, criminal proceeds, nou retir di marse. Plizier ka. Ou pa pou bliye kes ti papie. Ou pa pou bliye bann ka money laundering. Wi, me selman an mem tan, ena bann manm SST mem ki zordi inn vinn met bann dout tre, tre serye lor Special Striking Team, hein. Ena dabor Konstab Goumani limem ki met enn depozision an bonne et due forme, ki finn met bann dout serye lor manier opere SST. Wi, be avek ki rezon mwa, mo fer deklarasion sir sa, mo dir ki rezon. Ou konpran? Alor, samem ki mo dir ou, ena loperasion devir temwin, aste temwin, ena tou kalite kiksoz dan sa lavi la. Mintnan, akoz sa ki, les mo pou dir ou enn zafer. Ou kone kifer lapolis reziste kosion, pa donn kosion dan bann gran ka? Zisteman, swa pou enn dimoun pou li pa sove, li pa kit pei, li pa rekomet sa bann ofans ki grav la, ou pa al interfer avek bann temwin e devir bann prev ki ena dan lanket. E dan sa lanket la, e dan de trwa ki zot inn fer enn konglomera, ou pa pou trouv tou dimoun kriye planting. Zis de trwa dimoun. E sa de trwa la, zot pa ni eli pou minisipal, ni eli pou eleksion zeneral, ni zot pa'nn eli pou vilazwa. E zot dir ou zot fer politik. Be zisteman, finn ena bann akizasion e ledwa finn montre lor SST, ki se enn inite ki finn kree pou regle bann kont politik, e mo permet mwa sit seki Misie Akil Bissessar inn dir, li'nn dir, anfin, li'nn insinue, hein, ki ou pran lord depi enn sertenn lakwizinn. Ou kone, Misie Akil Bissessar, li deza de profesion, li enn avoka. E mo panse samem pli gran enn fason de parle, enn krim de lèse-majesté, ki la SST inn fer, inn trap enn avoka. Alor, kouma ou trap enn avoka, ou trouv ena sertenn bann konfrer avek li ki'nn vini, lerla mem ki sa bann demagozi la inn koumanse. Ou pe dir demagozi, hein, me selman, seki vinn... Mo pou dir ou, Misie Siopol, ou pa ti laba. Personn pa ti laba kan ti trap li. Alor, li tousel, li enn akize, li pe dir sa. Se so drwa, li kapav defann li. Wi, be ki ou panse lor sa video ki ti difize par lapolis mem pandan sa landing ki ti fer kot Akil Bissessar? Mo pa kapav dir ou lor la, mo pa kone si pa lapolis inn difiz sa. Me ou trouve ki kalite demagozi ena lor la. Alor, si nou pou komant lor la, ena komie, komie, komie kalite tez ou kapav tire sir sa. Ben, kifer, E enn kour de zistis pou ti elabore tez kifer enn dimoun pe fer enn zafer. Ben, le Special Striking Team, li swazir so bann ka lor ki li pou ankete, selon ki kriter, SP Jagai? Non, me kan ou gagn ransegnman, ou kone, li ti fer per, kifer? Ben, premie dabor, sa, kouma mo dir ou, sa bann group ki finn vinn ansam, kouma dir, enn konglomera la, zot fer lasosiete per sa lekip la. Me ofet, se bann trafikan ki bizin per. Parski lekip la, li ti ena tou so letan pou li fer enn travay spesifik pou li vey enn dimoun. Li pa ti bizin fer lezot travay. Kot li, kouma nou dir, li enn vre lisien lasas. Alor, li fer per. Me per pou ki? Pou bann sa ki kont lalwa. Ben, la, ena enn largiman ankor ki dir ki sak fwa kan ou al inkiet bann dimoun, sak fwa ki fer lanket lor, pa sak fwa, hein, setadir ki ena boukou aksion ki SST pran, li pran par rapor a bann opozan politik de lansien rezim. Donk, mo pa pou aprann ou nanye, ena bann non ki revini, donk, ou gagn Bruno Laurette, ou gagn Akil Bissessar, ou gagn Sherry Singh. Zisteman, ou trouve sa retorik ki bann inn kre la, li vini de tan a ot. Kan ou pou gete ladan, ena zis trwa, kat dimoun. La SST inn aret 150 dimoun. La SST inn fer pre 400, 500 lafouy dan so letan ki li la. Savedir 300 lafouy ki inn al fer kot dimoun, pa ena planting, pa ena nanye. Ou pe konpran mwa? Alor, sa lezot 147 dimoun ki mo pe dir ou, apepre lor 150 dimoun ki inn arete la. Me nou pa tann kriye planting la? Ale, pran le ka de Sherry Singh, Ashik Jagai. Mo pa pou koz lor sa misie la, sa enn lot program sa. Ok? Non, me kouma ou kapav swazir lor ki ou pou koze, lor ki ou pa pou koze? Non, me ou kone, se enn bann zafer ki tre, tre delika. Alor, ena plizier lanket ki ankour, ena plizier lanket ki pe roule. Alor, mo pa pou komant lor bann zafer pou, kouma dir, nou pa koz prezidis. Non, parski ena enn gro tas lor SST, ki SST ti pe fer travay sal politik. Donk, mo panse ki ou dwa nou... Kouma ou konn sa, ki prev ki ena? Sa ki mo demann ou, mwa. Ale, mo dir ou enn zafer. Si enn dimoun vini demin, parey kouma taler la mo tann lor ou emision, ena program MeToo, bann la vini dir ou inn fer kelke soz ki pa korek. Ou pou zame kot prev la, non? Ou me zis vini, vinn fer enn palav koumsa. Ou kone, Alor, li tre fasil pou enn dimoun vini, sa mem dernie least defense ki enn dimoun kapav dir sa. Planting. E sa osi, ou trouve, trwa, kat dimoun, lor 150 ki la SST inn trape. E les mwa vous dir enn zafer ki enn paket dimoun pa kone, ena konbien kes de la SST inn al lakour, bann dimoun inn pled koupab, inn kondane tou. Alor, Me dan ka kot ena akizasion ki zot finn persekit bann opozan politik, se pa... Montre mwa kisannla ki opozan politik nou persekite. Montre mwa. Be, mo fek dir ou la, ena Akil Bissessar, ena Bruno Laurette, li mem pa enn eli, li mem pa enn konseye vilazwa. Non, me ou pa kapav nie ki li enn politisien, e ou pa kapav nie ki li ti pe fer boukou ditor a lansien rezim. Avek tout limilite, la SST, ou'nn tann dir nou'nn tortir dimoun? Non. Ou tann dir nou'nn aret enn dimoun, nou'nn ferm li kouma dan Guantanamo, nou pa'nn amenn li lakour? Lakestion ki mo'nn poz ou, se tre sinp, Ashik Jagai, Ashik Jagai. Ou pe dir mwa pena demokrasi, ou pe dir mwa nou'nn fer opozan politik. Kouma nou'nn aret enn dimoun, lelandime matin ou mem mem zour, nou'nn amenn li lakour. Lakour inn aksepte sa provizwar la. Kouma ou kapav dir mwa se enn kiksoz ki pa korek? Non, mo pa'nn dir ou, mo pa'nn dir ou, non, pa korek. Konfians dan nou bann institision. Les mo pou dir ou enn zafer, tou sa tapaz, tou sa palab, tou sa bann demagozi ki ena la, si sa pa lademokrasi, ebe se kwa? Mo pa ti pou gagn drwa fer sa bann emision la. Mo'nn poz ou, non, non, mo pa'nn rant dan tou sa bann detay filozofik la, Ashik Jagai, mo'nn poz ou enn kestion bien sinp. Zisteman, kan nou pe dir ki nou pe kont bann opozan politik, ou kone, ou radio, zot fer bann kanpagn. Mo pa pou rant dan bann deba la, me Non, la ou pe akiz nou fer kanpagn. Ki kanpagn radio inn fer, Ashik Jagai? Non, non, mo pa pe dir ou, ou fer kanpagn, mo dir ou, ti ena bann zafer ki'nn deroule dan bann radio. Me personn pa ti pou gagn drwa koze. Si la SST ti osi sa demon ki nou pe dir, opozan politik, nou kraz tou opozan politik. Non, non, se pa sa. Se de trwa dimoun ki'nn fer sa retorik la vinn, kouma dir, enn lapriyer dan lasosiete. Ou konpran? Alor, tou dimoun pe krwar sa parski zot pran social media, fake TikTok, lot, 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 lot. Alor, SST demon, SST pa bon. Me se pa sa. Demin, si sa kes la al ankour, lakour donn nou rezon, ki ou pou dir nou? Non, me lakour inn rey kes kont Akil Bissessar, inn rey kes kont Sherry Singh. Provizwar pa vedir inn rey le main case. Le main case, li la. Ou kone, nou problem, se ki dan lasosiete, ou tann zis avoka de la defans, oubien ou tann enn akize ki vini, ki vinn diskit so ka lor radio. E zame ou pa pou gagn enn anketer ki la dan lapolis, kouraman, li pe fer lanket, li pe vini, li pe koz avek ou. Ok? Ou tann enn sel son de cloche. Nou bien anvi tann tou son de cloche. Se pou sa ki nou'nn apel ou zordi. Non, me mo pe koz osi dan le kad ki mo kapav. Kouma mo dir ou, mo pa pou koz prezidis a bann lanket. Me mo reponn, mwa, mo poz ou enn kestion. Demin, sa kes la al ankour, ziz la donn nou rezon, e kan tou, ou isi, ou pou la, tou dimoun pou la, e nou dan enn pei demokrasi. Ok, nou pa'nn kont. E ta ou pou trouv tou sa bann prev la, lerla ou trouv la SST ti ena rezon, lerla ki ou dir mwa? Non, me lerla mwa, mo pena nanye pou fer avek sa kes la, mwa, hein. Mo pe zis fer mo travay de zournalis. Non, me se sa, me nou isi, nou fer nou travay. E si lakour amenn bann prev, montre bann prev, me la, ou kone, nou pa dan enn kour de zistis, mo gagn linpresion, Ashik Jagai, ou ena sa reflex panse ki ou dan box temwin, ou pe reponn kestion, ou pe et kont-interoze par enn avoka. Mo pa enn avoka. Se sa, sa disiplinn d'enn polisie la. Ou konpran? Ou pe koz prev, ou pe koz tou sa bann zafer la. Zot kapav dir ninport kwa si enn polisie, alor nou, se zis lakour ki nou kapav defann nou. Sa nou problem. E get sa, finn ena sa Vimen Leaks, seki pe apel Vimen Leaks 2. Be zordi, kan nou ekout li, kan nou ekout li dan le kontex de tou seki inn arive a Sheikh Jagai, tou bann akizasion ki finn ena, ki wi, ou pe persekit bann opozan politik, wi, ou get zis sertenn bann tip high profile case, e sirtou kan nou ekout li dan kontex le premie Vimen Leaks ki ti ena, e la, mo pe koz lor Konstab Anne, Inspekter Sivanandi, et cetera, seki zot inn dir, li tre troublan, e nou, antan ki lambda, antan ki sitwayin lambda, nou poz nou boukou kestion, be si lapolis inn ekout tou sa bann zafer la, e ki pena swit, e ki zordi sa bann koze ki Anne, ki Sivanandi inn koze, li ankor partou lor latwal, li ankor partou lor internet. E personn pa'nn dir nanye, personn pa'nn fer nanye, be nou gagn tandans panse ki li vre, Ashik Jagai. Ou bien dir mwa, ou gagn tandans panse parski ena demagozi. Mwa, mo pa'nn tann tou sa la, mwa. Be ou les demagozi la, ou pa kone kot ou kapav al ekout sa bann koze ki... Non, me zisteman, mo dir ou, si dime sa zafer la, li vinn ankour, mo pou reponn li. Me ou kone, ankor enn fwa, Serintandan Jagai, ou pe koz, kouma dir, ou pa dan box akize ni dan box temwin, mo pa enn avoka ki pe kont-interoz ou, mo pe poz ou enn kestion pou nou eklersi nou bann oditer. Nou'nn tann an lon e an larz, finn ena enn lemision ki finn pase 1 er tan edmi. Mo pa'nn tann tou sa. Ou pe dir mwa, ou pe nom bann polisie avek mwa, ki sipozeman dan sa leak la, me mo pa konn sa, mwa. Ah, ou pa kone, ou pa kone, mo pa konn sa. Ou pa kone ena TikTok finn fer. Aster, mo pou dir ou enn zafer, si enn polisie deza, li pa travay avek mwa, li pa avek mwa dan enn bann loperasion, kouma ou kapav vinn dir enn bann zafer ki enn rakontar? Ou konpran? E ou gete oumem la, taler la, letan ou pe pas sa bann zafer ki deroule dan bann extre ki ou'nn zwe, ou trouve konbien version ena? Si ou pa ti zwe sa version la, ou zwe enn lot version ki dan lot porte. Lerla kouma nou bizin pran li? Mo pa'nn trouv boukou version personelman, Ashik Jagai. Mo krwar ousi, defwa, ou pe les ou ale enn tipe. Nou trouv enn sel version, nou trouv bann nouvo eleman. Tre, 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 mo tre bien kone kot mo pe ale. Nou trouv bann eleman ki amenn nou pou kestionn sertenn bann konklizion ki ti arive o depar. Me nou pa'nn trouv plizier version, nou trouv enn sel version ziska ler, e ziska ler nou pa'nn trouv okenn rezon ki ou finn met de lavan pou explik sertenn bann kiksoz. Ou pe dir ena enn lanket, ou pe dir ki ou pou explike an kour, nou pou atann avek inpasians kan ou explike. Selman enn kiksoz ki sok mwa kanmem, SP Jagai, ou pe dir mwa, ou pa kone ki Konstab Anne finn dir, ou pa kone ki Inspekter Sivanandi finn dir lor sa premie Vimen Leaks la, e alor ki tou Moris, alor ki nou finn gagn 400, 500 000 view lor Télé Plus, mo trouv sa enn tipe difisil pou avale, hein. Sa pa ete prouve, ou kone, ziska ler ou pe dir mwa sa, ou pe mansionn sa bann la, mo pa konn sa, mwa. Mo'nn tann enn palab lor enn leak, wi. Ou pa'nn ekout sa bann la? Ou pa'nn ekout sa bann la? Mo'nn ekoute, me selman kisannla ki dir ou Konstab Anne sa, misie Sivanandi sa? An, la ou pe koz enn lot koze la. Me sa ki mo pe dir ou la. Mwa, mo'nn demann ou, si pa nou ekout sa bann la, ou dir mwa non, ou pa kone. Mwa, mo'nn tann li, mwa, wi. Kouma tou dimoun lor internet, lor tou. Me kisannla ki dir ou sa, sa? An, ou pe dir mwa, se pa Konstab Anne, se pa Inspekter Sivanandi. Mwa, mo pe dir ou sa, sa ki ou pe tande la, eski li vre sa? Non, mwa ki pe poz kestion la, SP Jagai. Ah, be vwala, ou trouve, se bann alegasion fortuit, sa. Donk, ou pe dir, se bann alegasion fortuit ki sa dimoun ki nou'nn tande lor sa bann la, ce n'est pas Konstab Anne, ce n'est pas Inspekter Sivanandi. Mo pe dir ou, mo pa konn tou sa la. Ki ou pa kone la? Ki ou pa kone? Tou sa ki ou pe tande lor sa bann leak la, mo pa konn tou sa la, mwa. Non, ou'nn dir mwa se bann alegasion fortuit, se pa sa bann dimoun la ki pe koze. Se pa sa bann dimoun. Enn dimoun kapav vini, ou fer enn leak, ou anrezistre enn dimoun, ou fer li dir ninport kwa. Kouma nou kone? Non, mo pe zis... Pa li vre, pa vre. SP Jagai, mo pe poz ou enn kestion sinp. Eski sa bann dimoun ki nou'nn tande lor sa bann bann la, se Konstab Anne, se Inspekter Sivanandi? Wi ou non? Mo pa kapav dir ou tou sa la. An, ou pa kone? Non. E zordi, kot sa bann dimoun la ete? Me zot bizin pa la mem dan Moris. Zot ankor dan lafors polisier, zot ankor an fonksion? An prinsip, mo panse, wi. Ou pa'nn sey fer enn demars pou konfirme? Non, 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 non. Ou kone, mo pou al konfirm bann mansonz, pa korek. Parski ou bizin, anfin, kouma mo pe dir ou, hein, ena enn lakour de zistis, me ena osi lespas demokratik kot dimoun koze, kot dimoun fer komanter. E nou, la, mwa, mo pa'nn fer okenn komanter ki pena enn fondasion par la. Mwa, seki mo pe dir ou, mo pe poz ou bann kestion pou eklersi sertin bann kiksoz ki nou'nn tande. Ou dir mwa. Mo pe dir ou, tou sa bann zafer la pa existe pou mwa. Alo? Eski ou rann ou kont, eski ou rann ou kont ki sa Vimen Leak 1 la, avek sa Vimen Leak 2 la, ki kantite ditor li fer a repitasion lafors polisier? Si ou pe dir mwa, si dimoun pe pran li laverite, mo pa kone dan zot fason, me eski li laverite? Sa, ou bizin poz ou lakestion. Non, non, bliye laverite. Mo pa pe dir ou ki laverite, ki manti la. Mo pe dir ou, eski tou sa bann zafer ki'nn arive la, eski ou rann ou kont le tor ki sa fer a lafors polisier? Mo pa'nn trouv sa, mwa, mo trouv kot mo ale, dimoun fer mwa konfians. Azordi, dimoun ena konfians dan lafors polisier? Non, dimoun ena konfians ek mwa. Mo pa pe dir ou pou lafors polisier, mo pe dir ou ek mwa. Dan mo travay, dimoun ena fer mwa konfians. Ziska ler, dimoun fer mwa konfians. Eski li pa devwar sak polisie fer an sort ki dimoun gagn konfians dan lafors polisier? Bien sir. Be la, pou dimoun gagn konfians dan lafors polisier, mo pe demann ou, mo pe redemann ou ankor, ki dan sa Vimen Leaks 1 la, les choses qui ont été dit Donk, ou pe nie sa an blok, ou pe dir pa sa bann dimoun la ki'nn koze, e si se zot ki'nn koze, zot inn koz la, zot inn koz manti. Bien sûr. Sa ki ou pe dir. Sûr et certain. Donk, vwala, mo trouve ki ou tre abil, hein, dan le box des accusés, hein, me dan le box de l'opinion publique, mo pa tro kone linpak ki tousala pou ena. Ah, me zisteman, ou kone sa bann demagozi la inn fer pou vir lopinion piblik. Eski ou pe rod dir mwa mo'nn fer demagozi zordi kan mo pe poz ou kestion? Non, non, non. Mo pa'nn dir ou sa, mo pe dir ou, sa bann zafer ki'nn fer la, bann leak, ainsi de suite, sa inn fer pou fer demagozi. Akoz sa ki ou trouv la SST, ou kouma ou dir, defin SST, inn disband. Ok? Alor, kelkepar, zot inn abouti dan zot mision. Me konbien dimoun zot mislead avek sa? Se sa lakestion. Eski dimoun pe les zot mislead ek sa? Mintnan, Sirintandant Jagai, mo poz ou enn kestion sinp, parski zordi ena teknolozi, zordi ena boukou mwayin, hein, pou klarifie tou sa bann dout la. Ena boukou akizasion pou dir ki zot pran parfwa ladrog dan exhibit room e zot pran samem, zot ale, zot al fer planting. Mo pa pe dir ki se leka. Ou kone ki ou pe koze la? Non, non, non. Non, non, mo pa pe. Enn zour, enn zour demann permision, ou al get enn ti kout, kouma gard exhibit dan sa exhibit room ki ou pe koze la. Li enn lexanp, sa. Kitfwa dan Lafrik, kitfwa, mo pa kone, boukou pei pena sa kalite prosedir la. Ou kone, ena enn select committee akoz zafer ladrog. Dan le fame kes 120 kilo ki ti gagn dan Bonbonn. Ou deza okouran sa, misie Sewpal? Bien sir, mo okouran, wi. Me ki findings ki'nn fer? Ou pou dir mwa? Ou rapel, ti ena enn palab parey, ladrog inn disparet? Me apre, ki'nn arive? E rien de moins que l'ancien juge, misie Lamsaming, ki ti fer sa. Alor, inn fer enn palab, inn bizin fer enn select committee. Me tout est bien. Parey dan sa zafer ki nou pe dir, ena demagozi la, mo pe redir ou, demin li al ankour. Kan ou trouv la SST inn sot gagnan ladan, lerla ki ou dir mwa. Me dan sa Vimen Leaks la, anfin, mo pe repermet mwa poz ou sa kestion la, parski sa ki apel leaks, ki apel enn leaks. Kifer ou pe focus lor teknikalite, kouma dir ou dan enn box? Mo pe dir ou dan sa tep ki nou'nn tande la. Ale, mo pa pe dir ou ki tep la vre, mo pa pe dir ou ki li fos, me mo pe dir ou ki dan sa tep ki nou'nn tande la, Sivanandi fer referans a enn bann zarm ki'nn sezi. Apre lerla, li dir li rekonet sa zarm la dan enn lot perkizision, li trouv sa zarm la laba. Donk, enn ofisie de polis ki nou finn tande, ou pe dir ki li fos, li pe dir ki'nn tir sa depi dan exhibit, apre inn al repoz sa kot enn lot dimoun. Ena sa akizasion la. Ena sa akizasion la. Mo pa konn sa, mwa, mo pa konn sa. Ou dakor ou pa dakor, ena akizasion. Sivanandi inn dir koumsa ki trwa kar ladrog Franklin ena enn demagozi lor internet an sirkilasion. Sivanandi inn dir ki ena, Mo pa'nn tann Sivanandi dir sa, mwa. Li inn dir ki, ou fek dir mwa ou'nn tande, aster ou pe dir mwa ou pa tande? Non, me ou pe dir mwa Sivanandi, kouma ou kone li sa? Ah, ou pe dir mwa pa li sa. Ale, enn lavwa inn dir koumsa ki trwa kar ladrog la, li an sirkilasion, enn kar ladrog la, inn pran pou al plante kot Bruno. Li'nn dir sa. Mintnan, mo kestion, se pa sa. Se pa si sa vre ou fos. Misie Sewpal, non, non, atann, mo pankor fini. Les mwa pou dir ou enn zafer. Wi? Ou kone konbien ladrog ou pe koze la? Ou konn so valer? Ou kone si enn bann polisie, enn bann pouritier, ou kone sa kantite kas la zot pou pran, zot pou al fer koumsa? Ou kone ki ou pe dir mwa la? Ale, li vre, li fos, se pa sa la, se pa sa ma kestion. Aster mo pou dir ou enn zafer. Ma kestion, se sinpleman, ma kestion, se sinpleman, mo pou dir ou an relasion de video. Mo pou al kokin la, mo dir dimoun filme mwa, mo pou al kokin. La, nou fer enn emision sir sa. Bon, mwa, mo kestion. Pourquoi ce silence, misie Sewpal? Pardon? Pourquoi ce silence? Mo trouv ou Non, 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 parski mwa, mo pe amenn largiman la dan enn plas, parski mo pe. Me samem ki mo pe dir ou, mo dir ou, mwa, mo pe dir ou, parey kouma mo pe dir ou, nou pe koz ladrog par santenn de milion. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la? Non, non, mo pa. Avek 1 milion roupi ladrog, enn dimoun al lasiz dan nou pei la. Wi, se pa la ma kestion. Me mwa, mo pe dir ou bann fe. 1 milion roupi ladrog. Ou pe koz par santenn de milion. Ok? Ki ou pwin? Parey ou dir mwa, video, ale enn dimoun pou al kokin la, li pou filme, li pe al kokin. Non, ou pe dir mwa ki ou'nn fer filme sa operasion Vimen Sabapati la, donk, Non, mwa, mo pa pe dir ou sa, mwa. Mo pe dir ou enn dimoun, li pou al kokin, li pou filme. Non, li pa pou filme. Vwala, ou'nn rann mwa repons la. Donk, wi, me Alor, koumsa ou kone komie demagozi ena. Alor, mwa, mo satisfe, mwa, mo trouve ki pena dimoun bias, ou'nn fer enn emision, ou'nn met sertenn discrepancies ki ou pe trouve, ou'nn met sa, ok? Akoz sa ki mo'nn intervenir, mo'nn trouv mwa dan lobligasion pou intervenir, ok? Me ou sinon, mo dir sa bann dimoun la, me nou zwenn an kour. Parski ena enn lanket pe deroule, mintnan pa SST ki pe fer lanket, ou l'inquiry panel de la SST, pe ena lezot dimoun ki pe fer lanket, e nou les lanket swiv so kour, al lakour. Donk, mintnan, mo poz ou enn kestion antan ki enn ofisie chevrone. Eski ou pa panse lefet ki lapolis Moris pa servi bodycam, li enn mankman? Ou kone sa, se enn deba. Se enn deba. E bizin ena boukou stakeholders asize, gete si pa bizin bodycam ou pa bodycam. Li tro fasil ou dir met bodycam. Me mwa, kouma enn ofisie ki fer field toultan, ena boukou dimoun ki ed ou. Alor, si demin ou bizin pran sa bodycam la, ou amenn an kour, tou dimoun pou kone ki dimoun inn ed ou. Redir, mo pa'nn tann ou tre bien la. Mo pe redir ou, ou fer enn loperasion, ena plizier dimoun ki ed ou dan enn loperasion. Ok? Parfwa, ou al kot enn dimoun, enn lot dimoun nek dir, "Wi, misie, li'nn kasiet tel zafer laba, li'nn fer tel zafer, li'nn fer tel zafer." Abe, la osi, ou ena enn bodycam, tousala pou vini, e tousala size a prodwi an kour, lerla ki ou fer? Alor, se sa li fer deba. Ena dimoun pou dir ou wi, bizin met bodycam, ena dir ou non. Me dan boukou pei, servi bodycam e li fonksione bien. Me selman, mwa, mo pou dir ou, mwa, kouma enn ofisie de polis, si demin, bann la trouve bizin met bodycam, abe, bizin met bodycam. On est là pou servir, se tou. Eski ti kapav met enn kamera, par exanp, dan lasal kot gard bann exhibit? Kot sa? Kot gard bann exhibit. Sa deza, mo pe redir ou, demann lapermision, ou al get enn ti kou kot gard exhibit. Non, non, eski kapav met enn kamera laba osi? Me mo panse bizin ena plizier kamera laba. Me kifer pena? Me kisannla ki dir ou pena? Ena. Kot ou'nn tann sa pena? Me ou sa al gete, samem ki mo dir ou. Me, SP Jagai, ou pa reponn okenn kestion. Ou eskiv. Dir ou, kouma dir, enn istwar, ou panse exhibit gard dan kwa, laport, dan kazern? Ah, misie Sewpal. Non, ou pa kapav dir mwa si pa ena kamera ouswa pena kamera dan lasal kot gard exhibit. Bien lontan mo pa'nn al laba, mo pa pou kapav dir ou ki bann security features ki ena, me si enn zour ou demann permision, sak fwa ena destruction of exhibit, ou kapav ale, al demande, ou ale. Lerla ou gagn lide ki mo pe dir. Mintnan, zis pou revinn lor sa laspe politik la, SP Jagai, or kisannla ou pran lord ou antan ki sef SST? Me mwa, mo pran lord avek komiser de polis, mo travay la avek komiser de polis. Ou pa ti pe gagn zafer? Nouvo komiser de polis, mo travay avek sa nouvo komiser de polis la. Ou pa ti pe... Nou ena enn nouvo gouvernman, nou travay avek sa nouvo gouvernman la, se tou. Se sa le travay de lapolis. Pravind Jugnauth, dan enn so bann deklarasion, li ti dir ki Akil Bissessar ti lor nou radar. Get sa, mo pa pou kapav reponn pou misie Jugnauth. Ou konpran ki mo pe dir ou? Mo pa fer politik, mwa, mo redir ou, mo fer policing. Mo enn polisie de karyer. Alor, nou ena enn nouvo komiser, nou ena enn nouvo gouvernman, mo travay pou zot. E si demin zot bizin mo servis, mo la, mo prezan, mwa ek mo ansien lekip, nou la. Donk, nou konpran, SP Jagai, ki ena bann kiksoz ki pe pase dan lakour, ena bann plint ki finn et depoze par ou, me osi par Bruno Laurette e osi par Vimen Sabapati lor sa zafer la, e ou pe gard ou bann prev pou al prezant dan lakour. Ou kone kouma nou dir, kan enn dimoun inn gagn kosion dan bann kes koumsa, li rien a perd pou fer ninport kwa deor. Li rien a perd. Samem ki ou trouv tou kalite lig, tou kalite zafer, lafidavit, lot, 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 enn deryer lot. deklarasion lot, lot. Parski zot rien a perd pou zot fer tousala. Non, me ofet, nou ena touzour, anfet, mo fek dir sa, nou sef de redaksion la, mo fek pe dir sa, Michael François, dan sa biltin la mem, nou retrouv nou avek boukou plis kestion ki repons. La, nou finn trouv ou, nou finn resevwar ou, nou finn antretenir nou avek ou pandan plis ki 45 minit. Dayer, mo remersie ou pou sa, hein, mo tre rekonesan ki ou finn vinn la, ou finn vinn reponn. Mwa, mo rekonesan anver ou parski mo trouve ki ou pa bias, ou prezant kelke soz ki ou trouve ki ena lie det prezante o piblik. Alor, mwa, mo komant lor la, me an prenan, bien sir, swin ki mo pa port prezidis a bann lanket ki ankour. Wi, se inpe seki bann avoka osi dir kan zot vinn lor nou plato. Sete inpe enn retorik osi de lansien rezim. Non, me mo tann boukou kiksoz ki akiz nou direkteman, Misie Sopal. Kan mo kone, non, akizasion ki fer lor nou direkteman, kan nou pa kapav defann nou. Ok? Wi, be la, ledo enn pake, kouma ou pou explike ki ena dimoun pe menas nou, menas nou fami an direk? Sir linternet, ou get sa, extraordiner. Ok? Ena dimoun dir si lalwa pa pou fer nanye, zot pou pran lalwa dan zot lame. Me ou imazine ki kalite personn nou pe gagn zafer la? Wi, non, mo kapav konpran ou, me selman an mem tan, on ete parti dan sa lemision la pou nou trouv enn tipe plis kler. Mwa, personelman, mo pou et tre onet avek vou, Ashik Jagai, je suis pas plus avancé que ça. Mo'nn sorti pwin zero, mo'nn res lor pwin zero, mo pa'nn aprann nanye de nouvo. E mo espere dime, e mo trakase, Ashik Jagai. Mo dir ou fransman, mo permet mwa fer enn remark personel, mo trakase par rapor a repitasion, hein, de la fors polisier e modus operandi. Non, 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 neye krint, nou ena nouvo komiser de polis ki li pe get sa la. Alor, la repitasion lapolis, toultan, li de o, de ba sa. Ou kone? E ou pa pou gagn bann akize ki pou vini pou kontan lapolis. Mintnan, si ou gagn bann akize ki gagn bann lavantaz, gagn plis de rezo sosio, gagn plis de zournalis ki, bon, bien sir, zot donn bann detay kroustiyan, bann breaking news, kouma nou dir, pou fer le buzz, be, li koumsa. Parski le polisie, nou, nou ena enn devwar de reteni. Voilà, mersi boukou pou ou letan, Ashik Jagai. E mersi a vou osi. Mersi boukou e nou espere ki ou res a nou dispozision si zame ena bann nouvo devlopman. Me la, nou fek koze la, ou pou trouve sa osi pou fer enn pake demagozi ankor pou ena lor la. Donk voilà, mwa, mo kapav asir ou ki mo pa fer demagozi, bon. Non, pa ou, mo pe dir ou, pou ena, ou pou trouve la. Pou ena bann dimoun ki get enn sel kote, pou vini fer enn pake deba, pou ena. Voilà, me mersi boukou, mersi boukou pou letan. Nou fini avek sa antretien la, donk mo pa pou azout nanye, dan le sousi de fair play, parski Ashik Jagai, li nepli pe reponn, hein, donk, me selman, zordi, nou ti anbark nou dan enn lexersis pou ki kapav permet nou bann oditer trouv plis kler dan sa zafer la e sirtou explik de kiksoz ki finn trouve lor video, notaman ki manier enn sak ki plito a mwatie vid sorti e vinn lor latab fouye, enn sak ki konpletman gonfle. Sete sa la premie kestion. Epi la deziem kestion, eski finn gagn ladrog avek Vimen Sabapati dan lari La Poudrière, ouswa finn gagn sa dan kazern? Donk la, Ashik Jagai inn reponn de manier tre kler ki'nn gagn sa dan loto, dan lari La Poudrière. E osi, Ashik Jagai finn nie, li'nn dir ki li pa kapav konfirme dan Vimen Leaks 1 ki se bien lavwa sa bann dimoun ki pe prezime et la, setadir Konstab Anne, Serzan Sivanandi, entre autres, hein, parski ti ena osi bann lezot lavwa, e li dir koumsa, mem si se zot lavwa, li pa kapav konfirme ki zot finn dir laverite, me lor seki nou pa dakor avek l'ASP Ashik Jagai, se ki tou sa bann kritik ki finn ena otour, notaman de la SST e du modus operandi de lapolis, li les boukou dout plane, e li antach enn tipe lakredibilite de lafors polisier, e li pa bon pou sekirite sa pei la. Donk, nou, nou pou kontigne ouver nou lantenn, nou pou kontigne donn lokazion a bann protagonis vini explik zot les réseaux sociaux, aussi bien ki le plato d'Info Soirée, Au cœur de l'info e tou bann plato de Radio Plus e du group Défi Média, li pa zis ouver pou bann dimoun ki net akize, li osi ouver pou lapolis, hein, pou zot kapav vini, vinn explike, fer enn bon lexersis de kominikasion. Kanta mwa, kanta Michael François ki inn travay lor sa lemision la, ek Mervyn Beaton osi ki travay lor sa biltin Info Soirée la, nou pou et fer, nou pou et zis e nou pou prezant enn tablo, nou pou bros enn tablo dan enn lespri de profesionalism zournalistik. Donk vwala, sur ce, mo remersie tou lekip ki finn travay lor sa biltin linformasion la. Ou pe trouv tou bann teknisien, realizater e le chef d'édition ki'nn afise o tablo. Mo pa pou fer doublon, mo pe dir zot mo osi mersi, e mersi a ou ki'nn res avek nou ziska biento 21h30. Au revoir. E kanta mwa, mo dir zot a merkredi pour le journal en anglais. Au revoir et merci.